Hallelujah, praise the Lord. Kiman jun pra aji bi narukhi kena ami laga video bi sai ase, apni khan sob ke Isor laga morom salam etu janai di ase. Ami aji kobole mon hua toh gana ekta ami bishi khushi pai. All Hail the Power, etu laga gana la meaning olop koi dibo. Aro church history te etu sa time te ami bishi mon bikhai kena lesson bhal loise. Etu karne ami khan sob pra etu blessing bhag kuribo de koi kena etu janai di ase. 18th century te church ekta laga history te ketia sabo, etu time te manu ekjon laga nam toh Edward Burnett koi kena ekjon ase. Etu manu toh English la church te tai pastor kuri thakise. Tai pastor kuri kena thaka time te England etu round kuri kena enika persecution Christian khan logote bishi dukh dikdar dia time ekta te tai thakise. Etu time te tai etu dukh dikdar pra hodai tai khushi napa aro tai laga life te mon dukh kura, mon chutu hoi ja, enika hodai log kuri thakise. Etu karne tai etu persecution pra tai bachabo karne tai polai kena Switzerland koi kena thaka jaga phale jaise. Ena jai kena thaka time te tai last te toh etu England te tai rukhise koi ase. Enika England te rukhi kena thaka time te tai sathi kunuba log kurise, etu John Wesley aro Charles Wesley koi kena tai duijon log kuri kena tai duijon ke jana baji kuri kena etia toh takhan eki logote takhan preaching kuribole enika shuru kurise koise. Aro Christian khan toh persecution pra dukh dia aro takhan murai dia aro jokhom hua, takhan dukh dikdar etu dikhi kena takhan bishi mon bikhai kena gana ekta etu All Hail the Power enika kura laga gana ekta banaise. Etu 1779 te etu gana banaise. Etu gana toh etia toh dunia sob te etu national anthem aro Christendom nishina etu gana toh kuri kena jai ase. Aro ami khan bi hodai devotional te nohoile nijor laga devotion te enika prarthana kura time te ami khan pra etu gana toh kuri. Etu karne etu gana te ki koi ase koile toh, enika dukh dikdar te thakile bi Isor ke glorify kuribole aro Isor ke nam uncha kuribole aro tai logote tupi lagai dibole. Etu tupi lagai dia toh ki ase koile toh, tai hi king, tai hi raja, sobse raja upor te bi tai hi raja, enika banai dibole laga tai gana toh compose kurise. Etu gana kura time te Christian khan toh mon shanti hoise aro mon dangor hoise aro takhan toh ekdam mon aram paise. Atma te takhan etu gana kura time te takhan laga vision toh takhan etia toh, etia dukh dikdar te thakile bi next time te toh Isor pra ami khan matia time te toh ami khan toh Isor osor te thakibo koi kena enika mon dangor hoi kena takhan etu gana kurise koise. Etu pra dunia sob te etu gana toh famous hoi kena enika blessing hoi kena dunia te etu gana jaise. 1779 te gana kura etia tak ami khan pra kurise koile toh etu meaning najani kena kurile ami khan eko bhal nai. Etu karne ami khan lesson etu history khan jani kena kurise koile toh ami khan pra ketia gana kuribo etu time te etu yat ahi kena ami khan laga atma te blessing pabo. Sob pra Isor ke worship kuribi. Angels khan pra bi worship kuribi. Aro sobse raja kuribole dibi. Aro tai ke etu tupi lagai dibi koi kena enika gana toh tai compose kuri kena etu gana kurise. Aro ketia ami khan pra etu nijor laga gana te kuribo etu time te ami khan sob pra etu history toh mon te rakhi kena gana kuribole etu koi dia ase. Sapha manu khan last stanza te takhan mon dangor hua toh etu sapha manu khan jama kura osor te ami khan kneel down kuri kena kuribo, hodai gana kura osor te ami khan attend kuribo enika. Takhan etu gana kuria time te etia toh future karne bi etu stanza last te thaka toh ekdam hopeless khan logote hope ani dia etu gana ekta ase. Takhan murai di ase aro jokhom hobole di ase, takhan khitai di ase, dukh dikdar di ase. Etu time te etu gana pra takhan laga mon toh bishi shanti hoise aro takhan bishi Isor logote thank you koi kena takhan laga hope ekta, hopeless thaka toh hope ekta te takhan enika kuri kena jaise. Etu karne ami khan ekdam mon te etia toh hoise, enika dukh dikdar pra moi bi jabole ase, enika time te Isor ke thanks dibi aro khushi pabi enika koile toh ami khan napara laga kam ekta ase. Dukh dikdar, khushi, kandia time te etu khushi pabole laga kotha toh napara laga kotha. Aro ami khan Bhal hua time te ami khan para gana kuribole pare. Bimar hoise koile, nohole dukh dikdar ekta te hoise koile toh ami khan etu gana kuribo napare. Isor ke thanks dibo napare. Enika halat te thaka time te etu gana para takhan laga mon chuise, aro takhan sob para blessing kurise. Atma te dangor hoise, aro mongso te takhan aram paise. Enika kuri kena takhan ekta unity hoi kena etu sob te etu bisasi manu khan mon dangor hua toh ami khan para dikhi ase. Etu angels khan sob para Isor ke worship kuribi enika koa kotha toh komti kotha nohoi. Etu para tai para kiman tai khushi pai kena banai kena ase, etu sob para Isor ke worship kuribi enika koa toh Revelation chapter 4 aro 11 te etu kotha koi kena ase. Oh, moi khan laga Prabhu Jisu, apni he glorify aro honor aro power etu lobole toh thik ase. Kile mane apni saman sob banaise aro apni monjur hoi kena etu khan banaise. Aro tai etu khan toh life te rakhi dise, life rakhi dise, enika koi kena ase. Etu Johan para tai laga sapna te pa, etu tai para bana, etu manu khan nohole janwar khan, tai ki banaise, etu khan sob para tai ke round kuri kena worship kuri kena tai laga sapna te paise. Etu karne Johan para etu Revelation chapter 1 aro 4 aro 1 para 11 tak ase. Etu khan ketia puribo, kiman dunia te janwar khan nohole life thaka khan ase, etu sob para Isor ke worship kuribi. Aro angels khan para bi tai ke worship kuri kena, tai toh King of King, aro tai toh para manu, aro tai toh sobse etu glorify kuribole thik ase koi kena enika laga gana, enika laga worship kura tai laga sapna te pa toh tai etu gana bana time te tai etu loi kena gana te hali kena bana ekta ase koi kena ami khan para jani ase. Etu karne ami khan ketia etu gana kuribo, etu time te nijor laga mon te bi enika halat ekta apni osor te, ami osor te ahile toh kinika ami khan para accept kuribo, etu lesson janibole dangor ekta ase. Christian manu khan ami khan sob para, aro etu pastor aro missionary khan para bi, nohole church te kam kura manu bi hobi, ami khan sob para etu toh janibole dangor ekta ase. Enika laga situation aha time te nijor laga manu khan toh kinika laga kotha para life toh mon aram hobole dibo, aro kinika laga gana para takhan toh mon aram hobole dibo koi kena enika bhabna kuribole ekdam lesson bhal ekta etu church history te sa time te ami bhal para lesson toh loise. Etu nishina Edward aro etu John Wesley aro Charles Wesley, etu khan nishina ami khan bisasi manu khan ke lead kura leader khan enika takat hoi kena thakibole toh etu bishi ami khan ready kuribole time hoise. Kile situation bia bia, iphale iphale situation eko bhal nai. Ami khan para manu ke sai thaka time te ami khan osor te achanak ahibole time hoi jaise. Etu para hodai din ami khan etu ready te thakibole aro atma te ready te thakibole, ami khan laga biswas etu takat hoi kena thakibole etu history para ami khan ke samjhai di ase. Aro etu gana para ami khan ke samjhai di ase. Etu gana meaning najani kena manu khan kurile bi, huna bi ami khan meaning najani kena hunile toh eko labh nai. Aro ami khan para bi kurile etu meaning khan toh proof kuri kena jani kena ki laga situation te, ki laga time te banaise, aro kinika thaka manu khan ke etu gana toh compose kurise, etu jani kena gana kurise koile toh ami khan ke etu sob toh lesson bhal pai. Etu karne chairperson para ki gana choose kuri ase, etu toh enika laga situation te banaise, enika khan manu khan ke kuribole dise koi kena ami khan proof kuri kena koise koile toh ami khan etu gana kuri kena ja time te atma te bishi blessing pai, aro bishi ami khan laga mon te chui. Hoile bi meaning najani kena gana kura toh ami khan kiman kurile bi eko labh nai. Etu para ami khan sob para etu lesson, etu gana kura time te etu lesson yad ahibo, aro Revelation chapter etu khan 4:11 etu ami khan laga mon te ahibo. Etu tai etu dhuri kena gana compose kurise, Christian khan blessing paise. Etu karne ami khan sob para etu janibo lage koi kena moi koi dibole mon thaka toh etu karne koi di ase. Ami he blessing pai kena thaka toh eku labh nai. Etu para ami khan ke etu gana laga bi share kuri dile ami khan eke logote etu blessing toh pak kuribo koi kena etu janai di ase. Aro ami khan para gana toh yate preaching kura khan para koi dia toh enika koi kena ase. Etu preaching kura para toh gana para he bishi mon bodli hobole dise enika koa laga. Puila puila time te preaching kura khan para enika likhi kena ase. Ami kiman preaching kurise etu time te, preaching kuri kena hunia mon bodli hoa para toh gana para he bishi mon bodli hobole dise koi kena etu professor khan para enika koi kena ase. etu D.L. Moody tai pra bi gana pra he bishi mon bodli hobole di ase, enika koi kena ase. Etu pra ami khan gana toh ekdam power ekta. Etu mon toh tan hoi kena thakile bi, ketia gana toh moral bishi bhal pra ani kena gana kuri dibo, etu time te etu melt hoi jai, etu pathor nishina thaka mon toh melt hoi jai. Aru atma te ekdam eni Saitan nishina thakile bi, ketia gana hunibo, Isor laga Pavitra Atma pra ketia gana kuribo, etu time te mon toh change kuribole pare. Etu pra Saitan bi etu gana te bulabole pare koi kena ama khan pra in the name of Jesus etu laga gana ketia kuribo, sapna bia time te, nohoile mon dukh thaka time te, ghor te jhagara time te, enika gana ketia kuribo, etu time te ami khan laga mon toh shanti hoi kena Saitan toh bulaise, Isor laga nam te Saitan toh bulaise koi kena ami khan hope ekta thake. Etu nishina ami khan laga mon toh tan hoi kena thakile bi etu melt hobole pare. Etu gana pra, etu D.L. Moody bi etu koi kena ase. Aro Martin Luther tai pra bi enika koi kena ase. Tai pra preaching kuria atma ania pra toh gana pra hi bishi atma toh anise, enika koi kena ase. Etu pra ki gana hoile bi ami khan pra etu mon te toh bhabna kuri thaki hoile bi ketia hunibo, etu time te ami khan laga mon te etu kam kuribole shuru kure. Etu pra gana toh awaz bhal hua khan gana toh kuribi. Ketia mon dukh thakibo, etu time te gana khuli kena hunise koile toh ekdam thanda pani, gorom hua time te thanda pani kha nishina, fridge te thaka pani khai kena mon aram hua nishina, gana pra ami khan laga mon dukh, mon shanti pai. Aro bia rasta te jai kena thaka khan bi etu gana huni kena nijor laga life toh banai loi. Etu nishina gana pra manu bishi atma te enika tani kena ahe. Etu pra gana toh ki hoile bi banaibi, ki gana banabole pari ase, etu gana toh banaibi. Special etu Ao manu khan pra, nohoile Konyak manu khan pra, nohoile Angami khan pra, enika Nagaland te bi enika gana kura toh church khan hoile bi, any nijor pra hoile bi, individual pra hoile bi, enika gana kura toh kisim kisim awaz bhal etu khan enika bana huni kena ami khan laga mon toh shanti hoi. Aro etu gana laga meaning pra nijor laga life toh banai kena jai. Etu karne ami khan gana toh ekdam important ase, church te kurile bi, any manu kuri ase enika he nohoi kena, etu gana pra moi ke ki koi ase, etu gana pra moi laga atma te ki koi ase koi kena, etu bhabna kuri kena ami khan gana kurise koile toh, aro etia koa nishina, etu John Wesley aro Charles Wesley aro Edward Bennett etu khan pra gana compose kura etia tak kuria nishina, All Hail the Power enika koa, etu gana kura time te Isor toh kiman bi dangor ase na, Isor toh kiman bi etu glorify kuribole aro honor kuribole, power kuribole kiman bi dangor ase koi kena ami khan pra enika bhabna kura time te najani kena tai ke tupi lagai di ase. Etu pra ami khan sob pra Isor laga nam glorify kuri kena hodai gana kuribo aro meaning jani kena etu history khan bhabna kuri kena ami khan pra gana toh kuribo de koi kena moi blessing pa laga apni khan sob ke share kuri ase. Kiman jon pra hunise apni khan sob ke Isor pra blessing kuribo. Next video te aro continue ami khan log kuribo de. Thank you.